Kokborok subject no Roman script by sinyani bagay rwngsrwng nai serai rok jotono chajak bayo haipano kini kesani borok rok je naikoli tongna rok amorok no chajak baya hingka amo sala amo suja suji kaisa Kokborok hayake Tiprasa no inchal khaima kahai klaiana comment klai sala Tiprasa rok besuk kosto birman klai tongui tong norok amo to sawini mano tai Kokborok nijini mani kong no nijini chajak mani script Roman script by sinyani bagay demand khalaye chai togui tonglai mase jotono chajagi tongbayo omono sinyani bagay haibana se ma swiya kaisa nasle mungna klai na tola shiklengnani belai khewano masingsa tai chini Tiprasa ro committee khajak hni chongiri mani borok sidise Roman script no chajagiam norok nukhna lai thangjak jora rogo student federation Tiprasa rokni kwbangma no chaitoklaikha demand khailekha Roman script by Kokborok no sirinani bagay haipana se borok ni kok no nasikjak liya Bharat wngha kaisa democracy country o jaga jotoni no right tongo jotoni no adhikar tongo na nung khoroksa pano jati tongni chikon tete amo nini bo right tongnai amsuno equal haike Tiprasa rwngsrwngnai rok amsuk demand khai tongmani tamoni bagui borok ni kok khnaya wngna na o je exam rwnai rok se borok se saitongo chung Roman script nango nei hingke somoni bagui onyo script by khlaija tamos hingke Bharat hani bwsayana chung kha jagani kuno adhikar krija hingke tamoni bagui Tiprasa rok asuk tolao khiklaijakna nangkha nung niji swinyasi niji se anti sani tongo amsi rijagya belai khewano masingsa amono bubagra songbo wana jak tongo bo kongno sawo chini swinyani adhikar angse sani tongo Roman script tai nung tamni bagay hai khanya nangni sawi tongbo bo Tiprasa rwngsrwngnai rokni logiwo bwchawoi tai bo sawo o borok sabo chungno Roman script siria kai chini Tiprasa rwngsrwngnai rokni future no nosto khlaina naitong sudu bangla script by simi rima by nya tai onyo option bo tongna nangnai rwngsrwngnai rok Roman script by masianga kai borok exam phelengnai khna borok chakri mayangnai job mayangnai hai hini bubagra saka khraina din rok bini khoktui मैंने आज एक स्टेटमेंट देखा टीपीएससी चेयरमैन का कि हमारे एग्जाम्स में परीक्षा में टिप्रासा स्टूडेंट्स को ऑप्शन नहीं दिया जाएगा कि वो रोमन स्क्रिप्ट में लिखे सिर्फ बंगाली स्क्रिप्ट में ही लिखने का ऑप्शन दिया जाएगा। ये आदमी कौन है जो इस जमाने में हमारे लोगों को नीचे दिखाकर हमारे बच्चे के भविष्य के साथ खेल रहा है? इसका जवाब तो देना पड़ेगा। ये राजनीति नहीं, ये राजनीति नहीं है, ये हमारे बच्चे का भविष्य का सवाल है। अगर आज तिप्रासा एग्जाम्स में फेल होगा तो कल उनको नौकरी नहीं मिलेगा, अगर उनको नौकरी नहीं मिलेगा तो परिवार नहीं चलेगा, तोहफा वही का वही रहेगा। ये हमें सिस्टम से बाहर रखने का एक प्लानिंग रहता है। मैं आप सबको बोल रहा हूं कि इसका जवाब हमें देना पड़ेगा, नॉट एज politicians but as Tiprasas। कभी तो अपने बच्चे के बारे सोचो, कभी तो राजनीति को दूर रखकर अपने बच्चे का भविष्य के बारे सोचो। मैं अपने सब Tiprasas को, स्टूडेंट्स को, माँ बाप को, पेरेंट्स को, सबको बोलना चाहता हूँ, टीचर्स को बोलना चाहता हूँ कि कब तक चुप रहेंगे हम लोग, कब तक। This is Bobagra asking Tiprasas to get up and resist and fight for your rights। अपने अधिकार के लिए लड़ो। बेलाई न हम भाई।